24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. E temporada di Carnaval aki, New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada. E prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di 25% di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis comienso di siman y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia aki na Canal 90. Hunto cu e team cu ta diferencia su mes den compromete pa ofrece bon cobertura informativo completo y un análisis profundo. Team 90 Grado su focus ta pa brinda oyentenan un experiencia rico cu noticianan cu ta importa. Educa y mas cu claro incluyendo e positivismo den bo dia, specialmente awe cu ta djaluna, comienzo di siman. Dus danki pa sintonisa nos y pa bo forma parti dje comunidad informativo aki, bo por WhatsApp nos na 568 9000, bo lo tin un WhatsApp direct hunto cu e team di 90 Grado. Tambe bo por follow nos riba nos Facebook page 90 Grado. Y nos ta live riba live stream riba nos YouTube page di Canal 90. Y haci bo cos do Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Sa bo limite, enjoy y si acaso bo consumi alcohol, percura pa bo tin un hende pa stuur pa bo. Sea responsabel ta un mensahe di New India Assurance. Y tambe recordando bo prome cu nos cuminsa cu Cuts and Curves Ta habri te ku dies or di anochi. Nos pasa yanan net banda di retanda di Paperclip. Nan tin paketenan pa tur kartera, variashon di mashin i diferente lèsnan den grupo. Dus wak pa bo yega einan na Cuts and Curves. I si bo tin hamber, mirando e orario diesdos or i sinku, bo no a kome ainda i bo tin gana di kome un pan saludabel, bon balansá den proteina i berdura, Pasa yanan na un di e shete sukursalnan di Subway i buska bo Subway awe mes. Esei ta si bo ta den e área di nòrt, bo pasa buska un dushi kuminda saludabel na Garden Fresh. Bo por upgrade bo siman ku Gigi To Go su Garden Fresh Meal Plan, kuminda fresko entregá te na bo por di kas òf na bo ofisina, asina bo bida ainda hopi mas fásil. I tambe na Anchor Fish bo por disfrutá Di bo piská lokal fresko fresko enan dilanti terminal di krusero. Lokal ta risibí 25% di deskuento ariba full bo kuenta. I si bo bisa nan ku bo skuch'el akinan den 90 grado, bo lo haña un pan batí gratis bon kayente pa bo kompañá ku bo kumida di mèrdia. Pero nan ta habrí for di dies unor di mainta te ku ocho or di anochi, dus bo tin henter dia ku bo pasa yanan na Anker Fish. Y hunto cu nos aki nan den studio, manera boso nan sa semper acompañando cu nos tras di control nos tin Desi y nos producer Karina Wever. Ami ta Jenny Dirks y ata aki nos titularnan di awe, 24 di februari 2025. Rijksministerraad a tuma dos decision importante pa Aruba. CEO di Aruba Tourism Authority, Ronella Cruz, a informa informadornan riba e ultimo cifranan di turismo. Raft y Coho a pasa pa pasado. Y Fundacion Violencia Relacional ta presente na Aruba, keto bay activo. Lamentabelmente e poblacion di Aruba no ta haci uso adecua di djentista. Esaki y mucho mas di informenan pa awe mainta djaluna comienzo di siman nos tin pa bo tambe nos tin nos informacionnan positivo y nos informacionnan tambe internacional. Keda cu nos ta bay cuminsa awor aki. Y den un conferencia di prensa, Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes a labora riba un reunion cu e Conseho di Minister di Reino a tuma luga na Hulanda. Despues di e reunion, Prome Minister a wordo informa riba dos decision importante cu ta toca Aruba. Un di nan ta cu Rijksministerraad a tuma decision di no implementa e ley di RAFT, ku Hulanda pone komo kondishon pa por duna ayudo na Aruba durante pandemia i e di dos desishon ta tokante e presupuesto di Aruba ku a pone un deadline pa logra trata e asunto aki. Prome Minister dimisionario Evelyn Wever-Croes ta duna mas detaye riba e tema. I esei ta ku Rijksministerraad a disidí ku ta trek in e lei di RAFT. RAFT ta abreviashon pa Rijkswet Aruba Financieel Toezicht. Nos ta kòrda ku esaki tabata un di e kondishonnan ku Hulanda a pone e tempu ei pa por a yuda Aruba atravesá e pandemia, pero ku nos tabata sa desde prinsipio ku no tabata un lei ku tabata bon pa Aruba. I nos desde e momento a negoshá te ku awe nos a logra ku el a wòrdu kitá for di mesa. E di dos desishon ku Konseho di Minister a tuma ta. Esaki ta uno ménos bon, pero ku ta pone Aruba na un deadline pa trata e presupuesto 2025 i e deadline aki ta 31 di mart di 2025. Esaki ta algo ku mi ta konsiderá ménos bon, so durante di mi gabinete nos no a haya nos den un situashon asina ku bo por a evitá. Pero cu bo ta haya e ora un tipo di instruccion di Rijksministerraad cu ta duna bo un deadline. Lamentablemente nos den ultimo añanan a percura pa presupuesto ta entrega na tempo pa por wordo trata na tempo, pero e biaha aki nos ta cayendo laat. Hulanda a yuda nos na mei, djesinku di mei cu suma, despues na juni tambe, pero e ora nan a bisa nos despues di esey si nos ta duna boso placa solamente si boso bay di acuerdo cu dos ley di Reino, dos Rijkswet. E che, of e coho, tawata pa Aruba, Corsou y Sint Maarten, e raf tawata pa Aruba so. Na e momento ei caba nos akinan na Aruba tabata sa cu tur dos y tur dos ta paketenan basta diki di documento, ningun di dos ta bon pa Aruba. Nos a yama diferente reunionnan cu stakeholders akinanan na Aruba, cu gremionan sindical, gremio comercial, pa nos a crea un front nacional con nos ta bay atende cu esaki. Bo bisa e pensamento di e gran mayoria, no unánime, pero di e gran mayoria tawata ta pa no acepta nan manera cu nan ta, pero pa bay sigui negocia. Esei a pone e ora cu na juli mi a bula bay Hulanda pa e Conseho di Minister di Reino unda mester a tuma decision. Premiernan di Corsou y Sint Maarten tambe tawata tey y na momento ey nos a bisa cu nos no por acepta loke tin awor riba mesa pero nos ke sigui negocia. Mi tawata manera un un dilema bastante pisa. Bo sa ke no ta bon, pero bo sa ku bo mester di sèn di Hulanda sino bo no ta sobrebibí. E situashon di Covid pa Aruba tabata difísil i di otro banda Hulanda tampoko no a fasilitá e proseso pa Aruba. Sinembargo lo mas importante ta pa sigui sinta na mesa i mustra Hulanda ku loke ta wòrdu proponí no ta husto ni benefisioso pa Aruba. Awe, despues di tur e desafionan aki, Aruba a logra surpasá e situashonnan. Ku awe ainda tin algun oponente ku ta kuestioná ku m'a firma òf mi no mester a firma. Loke ami sa ta ku djes tres di novèmber mi mester a firma pasobra si no plaka lo no a drenta Aruba i Nos sa ku e lei a kumsa kana bai Raad van State. I bèrdat, na mart binti 21 Raad van State a emití su konseho riba e leinan aki i prinsipalmente riba e raft e tawata hopi negativo. Nos a haya rason pues ku Raad van State tambe ta wak e lei di raft komo algu malo pa Aruba. Despues di e konseho di Raad van State nos a sigui negoshá ku Hulanda. E énfasis tabata mas riba e koho ku e che. Esaki nos ta ta hasi huntu ku Kòrsou i ku Sint Maarten pasobra e ta ta un lei pa nos tres. Na aprel di binti 23 nos a logra pa e koho aki bari ora barí for di mesa i na su lugá a bin un akuerdo mutuo, un onderlinge regeling, ku nos por haya nos aden. Pa loke ta e raf nos a sigui negoshá i aña pasá na mei nos a yega na e palabrashon ku e tempu ei sekretario di Estado Van Huffelen ku e ta bai wòrdu ingetrokken i nos a sigui na mesa pa yega na un otro tipo di Rijkswet pa loke ta supervishon finansiero. I awe ta asina leu ku e ta ingetrokken i ku e raft, meskos ku e koho, tambe ta pasa pa pasado. Tata Prome Minister Dimisionario Evelyn Wever-Croes. Rijksministerraad a tuma decision riba dos punto clave, di cual uno ta e presupuesto di pais Aruba. Segun ley, e presupuesto mester ta stableci pa 15 di december di e aña anterior. Si e presupuesto no ta cla pa e fecha ey, lo mester tin un bista pa determina un dia pa trata e asunto. Awor, e presupuesto ta na Parlamento, pero Parlamento ainda no a stablece un fecha pa trat'e. Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes ta sigui elabora. Awor pa loke ta e di dos punto ku Rijksminister a ta tuma desishon riba dje, manera ta konosí nos lei ta stipulá ku dia 15 di desèmber den e aña promé e presupuesto di pais Aruba mester ta establesí, mester ta vastgesteld. Si e no ta kla dia 15 di desèmber promé ku e aña kuminsá, At least mester tin un bista ki dia si e ta wordo vastgesteld. Den e caso aki e presupuesto di pais Aruba ta na Parlamento, e tin awor tur documentacion na Parlamento, hasta e nota di cambio, algo cu no ta tur ora ta bay adelanta Parlamento, e por yega durante di e tratamento. Tur cos ta na Parlamento, pero Parlamento no a fiha un fecha ainda pa e wordo trata. Basa riba esaki, CAFT a manda un carta di aviso pa Parlamento y pa Gobierno, pa pidi atencion pa trata e presupuesto aki lihé, prome cu 31 di mart. Como cu e no hay un contesta di Parlamento, nan a escala esaki na Rijksministerraad y lamentablemente awe riba agenda tabata tin e carta aki di CAFT. den cual Rijksministerraad mester a duna un instruccion e ora na Aruba pa percura pa trata e presupuesto prome cu 31 di maart. Nos Minister Plenipotenciario a splica Rijksministerraad cu Gobierno a haci tur di su parti, a manda tur informacion, a contesta tur pregunta, e Minister hasta ofrece pa bay contesta preguntanan adelanta den un encuentro, sea reunion di comision, un bijeenkomst, pa asina e por duna mas informacion si tin mester y cu nos lo sigui haci tur loke ta na nos alcance como Gobierno, Gabinete Wever-Croes nos, pa e presupuesto wordo trata den Parlamento. Cu esaki, Rijksministerraad a keda satisfecho cu e contesta, pero a keda asina e decision cu ta bay manda un carta. Carta ey mester ta na caminda, anto e carta nos lo bolbe urgi Parlamento pa trata e presupuesto. E presupuesto binti 25 manera cu e ta na Parlamento, si e wordo aproba awo, e no ta un presupuesto cu ta bay stroba e gobierno nobo. Pasobra den nos maneho financiero nos a tene cuenta caba cu binti 25 lo tabata ta un aña pa un gobierno nobo bay fiha, debí na eleccionnan na december. Pues bo no por pone maneho di gobierno bieu den e presupuesto aki. Pues e presupuesto tin lo básico cu gobierno tin mester pa por sigui funciona, sigui duna e servicionan básico. Si. Tabata Prome Minister dimisionario Evelyn Wever-Croes. Y na continuacion dje reunionnan cu gremio, formadornan a reuni cu CEO di Aruba Tourism Authority, esta señora Ronella Cruz. Durante su presentacion, señora Cruz a duna e formadornan e ultimo cifranan di turismo y a sugeri pa crea un comision interministerial. CEO di ata a elabora riba e trabou di e comision aki y kico e lo significa pa e turista como tambe pa e local. Y e comision aki Minister President por presidi, manera mi a bisa, y por zorg pa e 20 obhetivonan ku nos tin delineá i e 120 akshonnan ku nos tin delineá ku por kuminsá implementá inmediatamente pa zòrg pa pa medio di komishon aki e agenda ei di implementashon haya su prioridat integral riba nivel di gobièrnu. Nos ta mira hopi biaha tòg kisas ta mira turismo komo algu di Minister di Turismo, pero turismo no ta algu di Minister di Turismo solamente. E ta rekerí atenshon di práktikamente tur ministerio, anto e plan di implementashon ku manera mi a indiká ta inkluí 120 punto i akshonnan konkreto, esei nos ta sugerí pa organis'é diferente. Pues a bira momento pa hasi kambio di kon ta organisá esaki pa asina berdaderamente bo por haya ehekushon integral di akshonnan ku ta bon pa nos komunidat pa kuminsá, pa e Aruba dushi pa biba i klaro ku ta e ora un Aruba dushi pa bishitá tambe. Pues a kompartí esei, a kompartí un lista di mas o ménos dieseis puntonan di prioridat tambe ku ta kubri diferente tema. Bo por pensa aki riba e tema di akomodashon, por ehèmpel, e nesesidat di un moratorio ku mester ta in place debidamente. Por pensa aki riba, si ta papiando di akomodashon, tambe e nesesidat di bai update e lei di zonifikashon, pues despues di sinku aña, awor aki a bira momento pa update e lei aki, pues ata ta kla pa ta na mesa pa hasi esaki tambe. Pero por pensa aki tambe riba e echo ku ata ya kaba a traha un plan kompleto konhuntamente ku Ministerio di Turismo, liderá pa e Ministerio di Turismo, pero ku diferente otro partido, tin un plan pa instituí un organisashon nobo ku yama Aruba Quality and Hospitality Authority. I bou di e organisashon aki bo por yuda mehorá e maneho di akomodashon, esta hotelnan, pero tambe short-term vacation rentals. Pues un solushon ku nos a trese na mesa i nos nos lo sigui sigurá ku esnan konserní tin tur e dokumentashon aki. Si tin mester di ahustashon lo por hasi esaki, pero ku ta instituí e outoridat aki tambe, ku na final di dia lo zòrg no solamente pa e sektor di akomodashon pero pa hóreka i lo sigurá ku e nivel di servisio i nivel di kalidat di produkto ta riba sierto nivel. I tambe sindikato VUI a ekspresá vários preokupashonnan na formadornan ku ta ser konfrontá den industria, partikularmente ora ta trata di ekspertonan pa tareanan spesífiko. E sindikato a indiká ku sierto materia den skolnan vokashonal ku ta relashoná ku elektro i konstrukshon no ta aparesé mas den e curriculum. Esaki por resultá den un desafio pa e hóbennan di awendia ku no ta mustra e interes nesesario pa siña e tipo di trabounan ku web mester pa yena e vakaturanan. E preokupashon ta mas tantu ku profeshonalismo, no? Dus dor di trese bo tin un LMT e ta e por trese ku bo bo no ta bai haya bo profeshonalismo nan hendenan kapasitá, eksperensiá ta bin hasi e tipo di trabounan aki pasobra ya otro parti di mundu sigur ta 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 cover mas e no ta aantrekkelijk e ora no. Bo ta wak si tok ku nos a hasta pèrdè un parti di profeshonalnan kaba dus nan ta wak otro challenges nan dus i i mi ta kere ripará tambe ku tin par di profeshonalnan tambe ku a a bai na hermana isla mi ku ta desaroyando e kompanianan utilidatnan ku bo sa bo ta wak Ya, dor di sierto e ta e por trese demotivashon tambe ku bo ta pèrdè bo spesialistanan, no? E tin un preokupashon tambe den den desaroyo di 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 téknikonan mes, no? Manera si bo wak den último tempu asta na manera na skol mes nan no ta duna sierto vaknan mas ku bo ta haya e vakmannan ku ta Un ehempel di e werktuig bouwkunde ku no tin mas, anto bo no ta haya e sierto profeshonnan ku ta sigui desaroyá. Anto esei ta un preokupashon i tambe bo ta haya sierto e generashonnan dje awendia òf e generashon nobonan ku ta biniendo tambe tin un otro filosofia, pensamentu di di traha no. Dus hopi nan ta pensa deel bo puntra un generashon nobo mi tin ora mi ta papia ku mi yunan mes nan no tin e pensamentu di traha ocho ora mas òf kuarenta ora dus esei ta algo tin ora tòg bo tin ku pensa un tiki mas leu e por ta un problema no. Tabata Andrew Boekhout, sindikato di VWI. I despues di un reunion ku e formador pero ku Jermin Kelly di sindikato STT di Setar, tambe a ekspresá ku e reunion a bai satisfaktoriamente. E sindikato ta solisitá pa gobièrnu ta mas transparente durante e proseso di elaborashon di e rapòrtnan i pa segurá ku por sa klaramente unda e fondonan di belasting ta bai. Ku mas diálogo, esei ta sigur, pa ta mas transparente posibel. Un kos ku sigur ku nos kier mira ta bijvoorbeeld den e jaarrekening, nos tur ta paga belasting bont en blauw, anto nos no sa na unda e plak di belasting ta bai. Dus nos ta pidi pa ta un tin un overzicht na unda nos plak di belasting ta bai. Esei ta unu. E di dos, mi a bisa kaba awor enanan pa ta ya hopi mas transparente den sentido ku e landspakket bijvoorbeeld ora tin rapòrtnan ta wòrdu trahá, E no ta yega nunka na nos, dus si e por wòrdu geshort i asta inkluí nos tambe pa asina konhuntamente nos hiba e rumbo di e pais Aruba. Hende bai laga nos. Por ai e kompanianan ku no ta kai bou den LNT, ku gewon e salario ku nan ta duna nan otro kaminda, a nos no por ofresé nan pasobra nos tin cao, nos cao ta un tin un salario structuur, anto ora Si bo bai sali di e salario si nan bo ta di e salario structuur nan bo ta haya problema cu otro coleganan dus e ta bira hopi dificil vooral den parti di IT bo ta haya hendenan cu ey hotel nos ta haya hotel nos ta haya banco tur a ranca caba for di nos. Tata Jeromin Kelly di sindicato STT. Y tambe Cindia Kwan di Fundacion Contra Violencia Relacional A menshoná ku e reunionnan tambe resultá den un éksito i a diskutí vários temanan importante, entre otro e difikultatnan i nesesidatnan ku e fundashon ta enfrentá. Tambe duna mas detaye riba e servisio ku nan ta ofresé pa apoyá e víktima. Pa Fundashon Kontra Violensia Relashonal e ta hopi importante pa haña kolaborashon mas estrecho ku e gobièrnu nobo pa asina por kombatí violensia relashonal den un manera mas efikas. Mas diálogo, esei ta sigur. Awe nos a splika un tiki di e e difikultatnan òf e nesesidatnan ku fundashon ta enkontrando. Nos a splika tambe kua ta e e pilar di servisionan ku nos ta proveé den komunidat, e manera mi a bisa e challengesnan i kua ta nos plan komo fundashon pa por adreser e e challengesnan, e retonan ei den komunidat. Mi ta kere ta ta un reunion bastante interesante, nos a logra trese dilanti tur loke ta pasando den komunidat. I nos ta spera ku nos lo por kolaborá ku e ku e gobièrnu nobo. Situacion di violencia manera den cualkier parti den mundo, na Aruba tambe ta hopi presente. Ya e fundacion mes, e reto di fondo ta uno grandi ya cu nos ta conta cu un cas di refugio y mantene esaki ta ta hopi costly, ta hopi costo. Pero sinembargo nos semper ta purba di ta creativo y buscando maneranan pa conecta tambe cu e comunidad. Pasobra no solamente intern, dus como e shelter, pero tambe reaching out, dus yega na e comunidad ta hopi importante, no? Pa trece awareness, traha riba prevencion. Dus esey ta cosnan cu nos ta mirando awor aki, dus nos ta buscando tambe e partnership pa nos por logra yega na mas hende, pa hende conoce nos servicionan y nos por no solamente traha riba parti di respuesta, pero tambe, manera mi a bisa, riba parti prevencion. Tata Cynthia Quant di Fundacion Contra Violencia Relacional. Y tambe PFTSA, Pensioen Fund Tourism Sector Aruba, tambe ta tin un reunion significativo cu e dos formadornan, señora Gerlin Cruz y señor Mike Eman, durante cu a ser brinda informacion detaya riba e maneho di instancia y e plannan strategico pa garantisa un futuro solido pa e pensionadonan na Aruba. Segun Natalia Lacay, presidente di Pensioen Fund Tourism Sector Aruba Foundation, e reunion ta pa facilita un dialogo importante over con pa fortalece sistema di pensioen y segura un futuro financiero stabil pa e trahadornan dje sector turistico. Nos tabata tin un reunion hopi importante y constructivo cu e formador. Nos a papia riba diferente topiconan. Di suma importancia pa cu e fondo di pensioen, pa e parti di e pensioen pa e trahadornan. Nos a splica e e formador tambe un poco mas di PFTSA, dus ken nos ta, nos ta un fondo eigenlijk cu a wordo funda na aña diesnuebe noventa i dos, pues nos tin 33 aña caba cu nos ta existi. Nos ta manehado mas cu 224 miyon florin na activa y nos tin diescinco mil polisa caba. ku ta segurá serka nos komo fondo di penshun. Na e aspektonan aki nos a kaba di dialogá huntu ku formador. Tabata tin por ehèmpel e sinkuenta florin ku ta menshoná den e lei, ku si un penshonado ora ku e ta bai yega su edat di penshun e ta risibí un penshun di ménos ku sinkuenta florin pa luna, e por risibí su penshun komo un lump sum. Si e ta mas ku sinkuenta florin, e no por risibí e suma den un solo biaha. No, mirando ku esaki ta djeskuatro aña pasá, nos ta papiando di un suma di sinkuenta florin i e kosto di bida a subi drástikamente den e djeskuatro añanan aki, nos ta kere ku ta al tanto pa nos hasi un kambio i modernisá i ahustá e sinkuenta florin aki. Dus esaki tabata un di e puntonan, tabata tin otro puntonan tambe di e lei di penshun ku nos a diskutí ku mester di un modernisashon i den esaki nos a bin ku sugerensianan konkreto pa asina protehá i sigui garantisá e entrada di e futuro penshonadonan na Aruba. Ya kada persona ku ta drenta e fondo ta spar pa su mes, dus e no ta bira un problema na momento ku bo ta haña mas persona ta bin aserka. Pero e ta afektá mas e AOW ku òf e AOV ku e penshunnan serka nos, pasobra manera mi a splika e penshun ta wòrdu opgebouwd serka nos i e no ta dependé eigenlijk di e yòngnan ku ta paga pa esunnan di mas edat. Esei tabata Natalia Laclay, kende ta presidente di PFTSA. E Arubaanse Tandartsvereniging a informa cu ta confrontando varios retonan den e cuido dental, particularmente entre hobennan te cu diesshete aña, cu por haci uso dje pakete inclui den AZV. E organisacion ta enfatisa cu pa logra un miho resultado den e cifranan di cuido di djente, ta esencial p'e poblacion probecha di e servicio cu ta disponibel. Segun Marielle Hokanyu, presidente di Arubaanse Tandarts. Vereniging. E uso regular dje servisio aki ta a traves di AZV ta fundamental pa preserva salud bucal y pa logra un futuro cu menos problema dental. Nos a duna algun puntonan cu nos ta wak cu tin mehoracion. Nos ka wak mehoracion den eigenlijk den e algemene gezondheid di e ya populacion dental. Kico nos eigenlijk lo. Nos esaki nan ta puntonan ku lo mester bai wòrdu eigenlijk si algu bai wòrdu hasi kiko nos por hasi pa e prevenshon bira mihó i pa hendenan bira mas bewust di e di e importansia di tin djente sano. Creo pa e muchanan voornamelijk ku tin bon nan por hasi bon uso di e jeugdig pakket ku tin i nos ke wak eigenlijk. Pa e wòrdu mihó usá. Nos ta wak sifranan di un par di aña pasá ta ta geef aan ongeveer 40% di muchanan ta saná. Nos ke bai na 90% si por 100%, pero esei ta e dependé di e e oudersnan pa trese muchanan tambe pa hasi uso di e bunita pakèt aki ku AZV ta duna duna nan. Mente kon esei ta pasobra nos tin un un konstruksi tòg wèl anders ku bijvoorbeeld Hulanda. Na Hulanda bo tin un basispakèt, anto na momento ku bo kier tandheelkundig zorg bo por vinke aan, bo ta bo ta tuma esei den bo pakete. Dus nos no tin eigenlijk e mes, bo no por eigenlijk vergelijken nan met elkaar. Dus awor ki ta un sociaal pakket, dus e muchanan tin derecho riba esaki tot en met 17 jaar y nos kier wak pa e wòrdu usa optimal pa en futuro hopefully nos tin un miho salud dental tambe den e mayornan pasobra eventually di muchanan ta bira volwassenan y bo kier pa e mes un ja mes un goeie gezondheid di e mondzorg Bai den direkshon tambe ora ku nan bira volwassen i pa nan por draga e over na nan muchanan, na nan yunan. Jammer genoeg pa wor aki eigenlijk bo ta wak tòg e no ta optimal pasobra tòg wèl nan ta we zijn niet nos no ta unda nos tin ku ta. Bo ke eigenlijk wak mas hendenan bira grandi ku djente en ya wor aki tòg nos tin mas hendenan ku ta uiteindelijk ta haña protesis pa bisti i esei ta eigenlijk idea tambe di AZV ku si bo kuminsá di chikito Bo ke wak un mihó gebitstoestand den futuro. Anto esei tambe ta konta pa e vergrijzing, dus hendenan ku ta ku ta zestig plus òf ya, de ouderen. E nos no tin skarsedat, nos tin muchu hopi dentista riba e isla. Dus e sifranan tambe ta mustra ku no tin e poblashon mes no ta hasi uso sufisiente di dentista. E sifranan aki nos tin eigenlijk di AZV, dus di un par aña pasá ku mas ongeveer un derde deel di e bevolking a hasi uso di E zorg ku AZV ta duna, dus di 18 plus, ku no ta hopi, pero dat geeft al aan ku no tin hopi, no e tandartsbezoek no ta no ta dje grandi. Nos tin muchu hopi dentista na Morki, nos ta riba 70 plus. Toto Marielle Hockenjoe, presidente di Arubaanse Tandartsenvereniging. Ora exacto ta diesdos y 31, mi kier a recorda bo cu Aruba su department store unda bo ta haña tur cos bou di un dak for di electronica pa cortina ta Lucky Store. Temporada aki, manera nos a menciona tin diferente specials nan pa carnaval aña nan na Lucky Store. Dus pasa aña nan y wak pa bo mes tur loke cu nan ta ofreciendo. Y ora bo subi caya den Carnaval 71, percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar. Kriando konekshon. I si bo ta sinti ku e bista a kambia i e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa serka Óptica Moderna, unda ku tin bril pa tur hende i e servisio vap vap. Dus hasi bo sita awe mes añanan na Óptica Moderna. I si bo mester di un kòfi, un kòfi fresko, bo mester di un kòfi fresko geroost. I esaki bo ta haña na Coffee Break, ku ta usa kòfi ku nan mes a roost i prepará pa bo. Dus pasa buska di bo awe mes na final di Kaya Grandi. Let banda di djispis. Y oyentenan esaki tabata eigenlijk nos informenan pa nos mitad di nos programa. Laga nos bay un break y ora nos bin nos tin mas informenan local y internacional. Keda cu nos. Bo a tende caba di e ganga di 12.50 sopa combo na Subway? Ganga. Di 29 di januari te ku 4 di februari Subway tin ganga. Kies un di e 5 diferente 6-inch subs, un di bo cookie favorito plus un 20 ons fountain drink. Tur esaki pa 12.50 so. Opcion di steak and cheese, tuna, barbecue rib, seafood lobster of un oven roasted chicken. Probecha di Subway su ganga di 12.50 sopa combo. Pasa na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe! Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyente, nos ta back ora exacto ta Jesus ora y 35. Nos ta pasa pa nos informenan internacional. Greenpeace ta bisa ku e demanda di un kompania di tuberia ta menasá e futuro di e organisashon. Un kaso sivil a kuminsá awe 24 di febrüari pa determiná si Greenpeace debe e kompania Energy Transfer Partners 300 miyon dòler pa supuesto dañonan relashoná ku e protestanan kontra e Dakota Access Pipeline na 2016 i 2017. E protestanan tabata en kontra e instalashon di tuberia di zeta ku lo krusa e riu Missouri pariba di e reservashon di e tribo Sioux di Standing Rock. E tribo a argumentá pa hopi tempu ku e tuberia ta menasá su suministro di awa. E asina yamá Dakota Dakota Access Pipeline tòg al fin a keda kla i a transportá i ta transportando petroleo for di yüni 2017. Energy Transfer ta akusá Greenpeace di a purba di retrasá konstrukshon di e tuberia, a difamá e kompanianan su tras i a koordiná invashon, vandalismo i violensia dor di manifestantenan di e tuberia i ta haña ku Greenpeace Mester ta responsabel pa kondukta ilegal na e protestanan, inkluyendo destrukshon di propiedat. Greenpeace ta di opinion ku e demanda di Energy Transfer ta menasá libertat di ekspreshon i por pone derechonan sivil na peliger. I si akaso ta eksitoso lo por tin un efekto signifikante riba futuro protestantenan i libertat di ekspreshon en general segun Greenpeace. E kaso ta den korte estatal na Mandan, North Dakota i ta programá pa dura sinku siman. Manera nos a menshoná, e lo kuminsá awe. Esei tabata un parti di nos informenan internashonal. Ta sigui awor aki ku mas notisianan lokal. Y mas tocante encuentronan cu formador, tambe a reuni Stichting Algemene Bejaardenzorg Aruba, esta Saba, y na delibera riba e retonan financiero cu nan ta enfrenta, specialmente relaciona cu e facilidadnan dje fundacion. A discuti tambe e plannan strategico pa futuro y con Saba ta planifica pa logra metanan a largo plazo. Un aspekto krusial pa e éksito di e plannan pa futuro ta duna edukashon kontinuo na e personal pa asina garantisá un servisio di kalidat p'e komunidat. Na Saba aworakí tin diferente aspektonan ku ta pasando ku ta ku mester atenshon. Un di nan di mes ta nos situashon finansiero. Pero tambe ku nos tin ku hasi mas nos esfuerso pa nos por duna e edukashon i enseñansa na e personalnan ku nos tin. Nos ta papia hopi tambe di e estado di nos di nos fasilidatnan i e planesnan ku anos tin pa futuro. Pero nos ta focus hopi tambe riba e ròl ku Saba ta hunga den komunidat. Promé kos ku tin ku pasa, paso pa kontestá ku ta plaka mester ta fásil, mi ta kere lokual mester pasa pa Aruba ta ku ta bin un vishon unda ku tur e diferente tiponan di kuido ta wòrdu poní huntu pa papia over pa papia tokante e. e e problemanan ku nos tin i kon pa solushoná nan. Dus sí, tin un aspekto finansiero ku ta hopi importante, pero mi ta kere promé ku esei nos tin ku papia riba e vishon di Aruba riba e kuido ku nos ke duna na nos klientenan. Aktualmente no tin e kapasidat. Aruba no ta bon prepará pa lokual ta na kaminda. Esei ta algu ku nos ta papia tambe. Saba kier hunga un ròl prominente den e solushon, pero e mi no ta bisa ku nesesariamente e mes ta azv. Di mes ami ta kere ku einan esei ta algu ku nos por papia erover. E solushon ta ku mester bin un manera mas struktural pa pa finansiá tur e diferente kuidonan ku ta wòrdu duná na Aruba. Promé stapnan ta ku nos tur mester ta huntu awor aki mes e tur e diferente kuidonan na Aruba ta fragmentá i dor di pone nos huntu nos por hiba konversashonnan pa Pa kon pa financia e parti akinan den futuro na Aruba. Scope di e problema no ta conoci seca tur hende. Mi ta keda bay bek riba e punto cu pa hopi aña a traha fragmenta y tin cu pone nos prome hunto pa nos wak kico tur ta pasando na Aruba. Dor di sinta y papia hunto y tur hende comparti locual ta pasando, nos por haya un miho bista kico tin cur haci pa soluciona e problema akinan. Esei tabata directora di Saba, esta Selima Geerman. E sindicato siu a presenta varios punto clave, entre cualnan ta e garantia di awa y coriente proveniente di web, Ta un tema ku ta halto riba e lista di prioridat. Ademas e sindikato a rekalká ku e garantia ku e empleadonan lo mantené su trabou pa hopi añas mas ta fundamental. Segun Eric Henriquez, na mes momento ta importante pa logra kambionan positivo pa pais Aruba den su totalidat i no solamente na nivel individual. Un di e puntonan hopi primordial pa web ta pa e garantia garantia di suministro di awa y coriente y tambe pa nos empleadonan na unda cu nos kier e garantia di trabou pa e por sigui durante e añasnan y esey ta e grote lijnennan cu nos ta trece. Tin problemanan cu mester wordo aregla tambe, problemanan di ora tin ora bo ta haya bo hopi struf cu gobiernonan e metementonan di gobierno anto unda cu nos ta pidi pa pa Pan sinta huntu, pa dialoga huntu pa nos yega na kosnan ku ta importante pa pais Aruba. E no mester ta pa web so, pais Aruba ta esunnan primordial ku ta gana den e sort di konan asin. Nos tin awor ki nada tantu motor ta trahando, e tempo a ta menos, awor ki tin asina hopi, anto e e personeel no a krese mes hopi, anto pero e motornan mester duna service. Bo tin ku imagina ta meskos bo tin un auto, bo tin un auto ta service, derepente bo tin. Cuatro auto na bo cas. Anto e ora ta bo so tin cu hacié, pero imagina bo tin cu haci, bo tin un service tur siman. Anto e ora e ta cuminsa bira pisa. Wel, den e caso aki nana, pero cora bon, anos un service ta dura cuanto? E service grandi ta cuanto tempo? Cuatro siman ta un motor. Anto e nana, bo tin cu imagina e impacto ariba e trahador ta grandi, na uno cu e parti ey sigur mester expande. Y pero e experiencianan cu nos tabata tin ariba e motornan cabo aki tabata grandi cu a yuda inmensamente. Espacio pa pa expande pa mas trahador esey mester pasa. Mester pasa anto y tin espacio pa yena pa duna pa vacaturanan pa mas trahador bin traha den e parti aki. Nos ta bezig ta tin hopi hende cu nos tin getren cu ya ta hacié pero bo tin wak cu nan ta a base contratista y nan tin cu bira empleado di web vast. Anto e ora nos por sigui bai. Tambe e problematica di labor ta sigui ta un tema di gran preocupacion. Esaki ta resona ampliamente entre e diferente gremionan cu a reuni cu e dos formadornan. Comerciantenan Uni Aruba a discuti e preocupacion aki, evaluando su impacto den tur sector y resaltando e necesidad di un enfoke colaborativo pa busca solucionnan efectivo. Segun presidente di CUA, Frans Ponson, esaki ta un desafio cu mester ricibi atencion urgente pa garantisa un ambiente laboral mas stabil y productivo pa Aruba. Bo sa cu tin hopi proyecto na Aruba. ku ta ko'i tur e trahadónan di di sektor komersial, unda ku yora e sektor komersial tin ku bai buska di otro sektor i lanta e preis ku ta buta nos mes hasi un un inflashon konsiderabel pasobra nos mes mester keda lanta e preis so no tin trahadó na Aruba. Sabiendo tambe ku tin penshun hopi miles a sali afó i mester hopi miles. Tópikonan ku tambe nos a trese dilanti ta e bank chargesnan ku nos a papia riba dje den pasado. Nos sa ku ta un kos grandi pero tur charge aserka ta subi preis. LNG tambe ta algu ku a papia riba dje. Nos mester klaridat riba esaki. Ta algu ku bèrdat e preis ta bai baha pa pueblo, si no den nos komprenshon e konoki ta bai limitá koriente alternativo ku por bai baha e preis. Mi ta kere pueblo mester haña. Claridad riba diferente de puntonan ki. Un punto cu nos a trece tambe awe diferente, un punto cu nos a trece dilanti cu no ta echt comercio, ta e parti di real estate na Aruba. Na Aruba no por yega na un tereno ni na un casa, e ta casi imposibel. Anto yora bo ta haña gobiernonan ta bay bisa si, pero nos ta bay coge belasting, anto nos ta bay traha algo pa e Arubiano. Esey ta un slap in the face pa e Arubiano. Pasobra bo ta bay bisa, e Arubiano nos tin cu bay hinca bo den gebouw chikito patras, pa e stranhero tin tur e cas grandi na Aruba. Ken e prijsnan ta birando impagabel, ken mi ta kere cu gobierno mester look into esaki. Nos no a touch esey awe, pasobra ya ta ta e tempo ta ta cortico, pero si nos tin nos opinion riba esey. Aruba Fair Trade ta bin, mi nos nos ta kere cu e ta algo bon, pero nos sa cu e ta bay haya mas poder. Tin cierto cu no mester wak, pero esey ta un topico nos no a touch awe, pero ta un topico cu si lo mester atencion riba dje den futuro. Tawata presidente di Kua, kua ta Frans Ponson. I tambe direktor di Stichting Fondo Nashonal di Garantia pa Vivienda a toka e tema aki i a indiká ku tin tres punto pa konsiderá kaminda lo ta bon pa buska un solushon ku ta e regulashon di e vacation rentals komo tambe e preis di konstrukshon ku ta keda hisa konstantemente i eskases di tereno. Señor Frederik Arends ta kere ku mester pone atenshon riba e puntonan aki pa trese un balans i pa asina e lokalnan tambe por haña oportunidat pa yega na nan propio kas. Ku preisnan di kas a subi drástikamente. Esaki ta debí na e fenómeno di vacation home rentals. Pero tambe un reto ku e preisnan di konstrukshon ta keda subi diariamente. Tin skarsedat di tereno tambe. I terenonan eigendom aktualmente ta subiendo den preis i nos ta papiando di preisnan ku ta surpasando seishen florin pa virkante meter. E gobièrnu nobo ku sinta tin ku restringí e pone kondishonnan estrikto pa evitá ku tur nos propiedatnan ta kai den man di stranhero. Si nos wak kiko por ehempel nan hasi na Hulanda, Amsterdam, Utrecht komo voorbeeld, e gemeentenan a pone kondishonnan e momento ku bo ta kumpra un kas den stad. Si bo ta kumpra un kas den stad bo ta kai bou di e opkoopbescherming. Bo no por huur e kas ku derden pero bo ta bo tin un huurplicht di por lo menos kuatro aña. Ya, esei ta evitá ku inversionistanan ta kumpra kasnan djis pa nan komo inversionnan den real estate. Tur gobierno ta papia di ku nan tin ku paga nan fair share, pero en hoeverre bo ta sigui laga e kasnan aki bai den man di stranhero. Riba parti di material mi ta kere gobierno mester por duna incentivo na zelfbouwersnan dor di duna un rebaho riba e invoerrecht of e BBO ondergrens zodanig ku e material ta keda tòg disponibel pa nos hendenan por por construi nan nan cas cu material un tiki mas barato. Y di tres ta e reto di scarsedad di tereno riba e isla. Mi ta kere cu nos tin cu cuminsa bay halto en bes di cuminsa cas riba pleno cuatrocientos, cincocientos metro cuadra. Ya, y tambe wak unda nos por haya mas tereno. Y tambe Ramsey Acosta, director di VBA, Volkskredietbank, VKB, sorry, a indica cu el informa formadornan riba e maneho di instancia y e manera cu por yuda e clientenan cu ta busca un prestamo personal pa cubri un debe. E ta nota cu tin personanan cu frecuentemente ta haci debenan innecesario y cu tin momentonan cu no ta cumpli cu nan obligacionnan tampoco. E ta enfatisá e importansia di maneho responsabel di finansas pa evitá problemanan di debe den futuro. Volksbank ta un organisashon gubernamental ku ta eksistí ya 62 pa 63 aña kaba. Nos meta ta duna préstamo responsabel i rasonabel. Den poko palabra bisá, nos préstamonan ta tiki mas barata ku e otro organisashonnan. comercial cu tin un meta di gana placa cu e prestamo. Nos a trece e detayenan padilanti di tal forma cu nos ta kere cu lo duna e gobierno den formacion e informacion y e toolnan necesario con pa atende cu e retonan. Tin hopi hende na Aruba di un of otro manera ta haya nan mes den hopi problema cu debe personal. Entre otro, evita fia innecesariamente y si bo ta haya bo fia toch pa algo urgente, purba cumpli cu bo debenan. Lo importante si ta cu ora un cliente ta approach un banco pa fia placa, cu e banco ta dun'é e informacion corect. Eynan na Aruba lo ta deseabel loke cu nos a trece padilanti caba como casi binti aña pasa den un formacion di gobierno, loke nan yama nos misleidende reclame ta sucede keto bay na Aruba. Prestamonan tin biaha ta wordo presenta manera ta mas placa bo ta haya of of ta solucion pa bo problema e ta siendo cu hopi biaha prestamo no ta un solucion pa un problema financiero e ta mas bien empeorá e problema finansiero. Se trata director di VKB, señor Ramsey Acosta. Y di algun noticia di suceso, laga nos papia un tiki tocante e dos paradanan cu tabata tin den fin di siman, cuminsando cu djasabra, cual tabata tin nos famoso lighting parade, cu e aña aki tabata tin ocho detencion. Djasabra anochi pa ocho or, Cuerpo Policial conhuntamente cu Smac a haci inicio di e Lighting Parade y anochi aki tabata tin un total di ocho grupo, un leslab y mas o menos 3000 participante. Cuerpo Policial a conta cu doshen personal, entre otro nan tabata polis uniforma, Departamento di Recherche, Motor Unit, K-9, Departamento di Trafico, Mobiel Commando, Departamento di Planologie, personal administrativo y como tambe personal di CEA. Pa diesdos ora y 38 e cabeza yega ex DOW y pa dos ora y 35 djadomingo marduga e ora e parada a yega su final. E aña aki nos a conta cu ocho detencion. Detencion tabata pa posicion di droga y arma blanco, entre otro tasers y cuchiu y tambe bringamento. Aña 2024, dus aña pasá tabata tin 18 detenshon den Lighting Parade, dus un bahada drásticamente y cuerpo policial ta satisfecho cu e resultado. Y pa loke ta e parada di mucha na San Nicolas, ei tabata ayera, tabata tin solamente un detenshon. Djadomingo, exactamente pa uno ori un, polis conhuntamente cu smac a cuminsa e parada di mucha na San Nicolas. Cuerpo Policial a conta ayera cu 209 personal, entre otro, ma nos a menciona polis uniforma, K-9 Unit, Flex Team Recherche, Unidad Motorisa, Planologie, Mobile Comando, personal administrativo y tambe personal di sea. Pa cuatro y 35 di atardi, e cabes di e parada a yega Jola Vey Sport Park. I pa sinku ora i 55 djatardi e parada yega su final. Despues di aktividat a sigui na Carnival Village na unda a kima e momito pa shete ora i mei djanochi. I manera nos a menshoná aña aki a konta ku un detenshon. E detenshon tabata pa poseshon di arma blanko, den e kaso aki poseshon di un sòmbèchi. I en komparashon ku aña 2024 tabata tin seis detenshon. Dus tambe tabata tin E aña aki ménos detenshon den e parada di mucha San Nicolas. Dus kuerpo polisial un bia mas ta satisfecho ku e komportashon i ta aplaudí kada un ku a aportá na nos dushi karnaval di mucha pa e periodo aki. Komportashon ta bayendo super bon di nos siudadanonan. Nos ta spera ku esaki tambe ta algu ku nos por spera e wikènt aki ku ta bin. Ta bai ta e ultimo weekend pa carnaval, nos lo tin parada grandi San Nicolas, parada grandi di playa, dus nos ta spera cu esaki tambe por ta uno positivo manera cu te awo el a bin di ta. Y Aruba Tourism Authority a dedica su aprecio y reconocimento pa Massive Brass Band pa nan contribucion significativo na preservacion y desaroyo di e tradicion musical di Aruba cu un enfoke special Na e movimiento cultural di Asambeho. Massive Brass Band a fundá na 2005 i bou di guia di Roderick Lopez, ta un elemento esencial na historia musical di Asambeho na Aruba. Dus cu su participacion constante den festivalnan local, parada den Carnaval, Island Festival na San Nicolas y hopi mas. Awe nos ta kina nan na nomber di Aruba Tourism Authority. tur nos coleganan y tambe CEO Ronella Cruz caminda cu awe un proyecto sumamente great cu nos ta haña awe riba caya caminda cu nos tin Rotary cu nos hunto cu Massive Brass Band International ta habri parada Light and Parade Carnaval 71 hunto cu nos. Caminda cu nan semper den e ultimo dies añanan a carga e cultura pa nos internacionalmente y nos nomber tambe como Aruba den exterior. Danki ata, danki Go Cultura, Smaak, danki na full Aruba, esaki nos hacié cu hopi amor, tur e sacrificio di djesun aña cargando Asambeho, Arno Beide, Samuel Hodge, Alfonso Bulto Gibbs, esnan cu no sa nomber na ey, esaki ta e momento pa reconoce nan, sin nan nada no a logra y no a logra y esaki ta un sorpresa hopi grandi, danki ata, danki di curason. Trata un poco di noticianan positivo, specialmente pa loke ta trata eh, parte di asambeho, cual ta forma parte di nos cultura rubiano. Y siguiendo cu mas positivismo, laga nos contabo Algo cu siguramente ta yuda bo pa awe djaluna. Ocho manera pa tin un mihor djaluna, un mihor comienzo di siman na trabou. Te comparti cu boso esaki nan asina cu tuma nota, kisas bo por skibi nan pa bo tin nan sigur como un recordatorio. Primeramente, laga nos corda bo cu tur cos ta den bo mindset. Dus corda esaki nan ta conan cu a nos mes por yuda nos mes. Dos, plania di antemano y sea prepara. Si no por prepara, Seguramente lo bo ta kla. Di tres, kuminsá e dia bon. Sa ki diferente maneranan ku bo por hasi esaki. Ta keda na kada ken kon nan ta sinti ku tin e manera bon pa kuminsá. Kuatro, traha un lista di kosnan pa hasi i kontrol'é dos biaha. Ami mes personalmente ta gusta hasi esaki. Mi ta traha un lista kiko ta mi to-do'snan i durante dia mi ta hak af kiko tur mi a hasi kaba pa asina mi no lubidá nada. Sinku, organisá bo área di trabou. Si bo ta traha spesialmente den ofisina, zorg pa bo lèsenar ta organisá. No, no solamente um, den un manera organisá pa abo so, sino tambe limpi. Esaki siguramente lo mantené un tiki mas pas mental. Seis, hasi algo diferente. Dia di awe, kisas ta bon pa bo Corta un tiki e rutina i hasi algu diferente. Shete, No posponé. No laga loke bo por hasi awe pa mañan. I ocho, Buska un trabou ku bo ta stima. Esaki ta hopi importante. Mi ta bisa last but not least, buska un trabou ku bo ta stima. Manera nos kinan den studio, Desi, Karina, ami, nos stima nos trabou akinan na 90 Grado. Nos ta bin tur dia ku un smile, bai tur dia ku un smile. Ta manera ku konstantemente ta un hòbi ku nos siguramente ta gusta i ku ta mantené semper e kurason kontentu. E kos mas importante den tur kos, manera nos a menshoná, ta e mindset, bo manera di pensa, pensa positivo, pensa proaktivo, pensa práktiko. En bes di bo aktitut negativo di kustumber pa ku djaluna, propone un spin positivo riba dje. Djaluna ta un komienso i un chèns nobo. Purba drumi por lo ménos ocho ora. Djadumingu anochi ta momento perfecto pa plania e siman na caminda. Drumi trempan, bo curpa seguramente lo gradeci bo. Cuminsa bo dia cu un workout, un cuminda saludabel, haci algo cu ta pone bo sinti bon, por ehempel muziek, meditacion, of lesa, scucha algo positivo, manera 90 grado. Of tambe bo por bay Na bo gym. Esaki tambe siguramente ta bai yuda bo. Si bo traha tambe un to-do list, esaki lo yuda bo ta mihor organisá, mas efisiente i e konsekuensia ta sinti ménos strès. Estudionan ta mustra ku nos ta traha mihó ora nos ambiente ta limpi i organisá. Esaki lo yuda produktividat i yuda bo. Bo pensamentonan i ideanan flui sin peso. Cuida bo espacio personal por trece mas paz i eficiencia. Saca e mundano for di djaluna dor di purba algo nobo. Purba cosnan nobo ta impulsa creatividad i ta laga bo mira cosnan den un luz completamente nobo. I tin biaha e cantidad di trabou cu nos mester haci ta parce asina abrumador, asina hopi, Ku nos ta skohe pa ignorá esaki kompletamente. Dus purba di kibra bo trabou den tareanan mas chikitu i manehabel i hasi nan un pa un poniendo deadline pa kada tarea. I tambe bo a yega di skucha dicho, skohe un trabou ku bo ta stima i nunka lo bo no mester traha un dia den bo bida. Ta sigur ku si, no? Pero si bo keda den e keda sinti bo down di e djaluna ei apesar di tur intento pa ta mas positivo. Kisas bo ta den un bahada di karera i mester disidí si bo mester di un break òf asta un kambio di karera, ken sa? Si esei ta e kaso, deskubrí si bo mester tuma un kurso pa mehorá bo abilidatnan na trabou i traha riba esaki. I no tene miedu di esakinan, no tene miedu di kambio. Kambio semper ta bon, semper ta algu positivo i si e no tabata manera bo a spera ke lo ta, Siguramente lo bo siña algo. Entonces nada nos no ta perde dje, sea bo ta gana of bo ta siña. Y siguiendo cu mas positivo mane bosnan sa tur djaluna nos ta nos tin nos seccion di Gota di Paz cu Shanti y pesey nos kier a cera tambe nos programacion cu esaki. Laga nos pasa di biaha aki prome pa cu Shanti pero aki cu tin di comparti cu nos awe den nos seccion di Gota di Paz. Adelante Shanti. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. E break di merdia ta un orario ku tin importansia rònt henter mundo. E ta e punto den dia unda e solo ta mas halto. Den sierto kulturanan ta resa òf meditá. Otro kulturanan ta hasi siesta. Tin emisorianan ta toka himno. E ta un punto di referensia hopi usá pa hasi e transishon pa lunch, pa break, sera tienda. I abo, kiko bo ta hasiendo den e transishon aki? Bo ta bayendo duru duru di mainta kaba? Bo ta forsando? Kisas bo ta pensando pa sigui bai, sigui traha sin break? Bo sa? Asta e auto di kareda riba e racetrack mester hasi su pit stop, no? Pa kambia taira, yena gasolin, pa ahustá sierto kosnan. Abo tambe mester rekargá i ahustá bo mes, no? Bo no ta un robòt. P'esei mi ta invitá bo pa slow down un rato. Ban, shonnan, ban para keto. Stòp tur kos. Pone pen abou, pone korant un banda, stop di scroll, paga e screen di computer. Tuma un rato pa hasi nada, djis sinti bo kurpa i sinti bida. Hasi nada tambe ta hasi algo. No mester saka kusinchi drumi, pero djis ta presente. I laga e adrenalina baha un rato, laga e kurpa bin bei. I tuma un rato pa konektá ku bo sintinan. Ban, ban hala un rosea grandi. Kiko bo ta hole aworakí? Opservá rònt di bo. Kiko bo ta wak? Bira konsiente. I djis ripará. I kiko bo ta skucha? Kiko bo ta sinti? Research ta mustra ku mini break asina di presensia ta hustamente hisa bo produktividat, efisiensia i e ta redusí strès. E no mester ta largu. Kon bo ta sinti awor? Bo a cool down un tiki? Kisas awo bo por sigui sin e ansha, sin e rush, ku mas atenshon, kalmo i presensia. P'esei awe tuma bo pit stop pa bo avansá mihó. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti. Awo nos ta bai bèk pa Janie Rey. Masha danki Shanti. Esei tabata nos seccion di Gota di Paz siguramente. Si bo paga bon tino na Shanti su stem y tur loke ke ta bisa, siguramente ta pone un smile dushi asina riba bo cara. Nos tur den studio akinan sigur ta gosa di e seccion aki cu ta super positivo y laga nos ta cla Pa nos sigui ku nos siman di djaluna. I promé ku nos kulminá, mi ker rekordá bo ku hasi bo kos de Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. Sa bo límite, enjoy i si akaso bo konsumí alkohòl, perkurá pa bo tin un hende pa stür pa bo. Sea responsabel, ta un mensahe di New India Assurance. I tambe rekordando bo. Komo parti di ta ainda mas positivo den bo bida, kòrda bo ku Cuts and Curves ta será te ku dies or di anochi awe. E ta sera dies or di anochi awe, dus bo por pasa e nana di awo te ku dies or pa bo puntra nan over di e paketenan ku nan tin. Tambe nan tin variacion di machine y lesnan den grupo. Dus wak pa bo yega yanan e Cuts and Curves y traha riba bo curpa, bo reto. Asina mes, oyentenan masha danki pa acompaña cu nos. Ta uno di tres, dus nos tin nos tin cu culmina. Aunke nos tin asina hopi bon noticia pa comparti cu boso, nos lo ta back mañan djesosor di merdia en punto, aki mes na Canal 90. Cu desdi tras di control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un feliz atardi y te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo cos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo cos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. E temporada di carnaval aki, New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kortina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM.